vivienda como ama de casa. Ya hace tiempo Como no si hago lo esa. quisieras. ¿Me puedo dar más fuerte? Bueno, le voy a dar despacio. Mira a Maribel cocinando. No tengo paciencia, dale despacito nada. Mira a Maribel como cocina el piloncillo. Me encanta. ¿Y Poli le ayuda o Poli lo hace? Pues le tiene que explicarlo porque nadie sabe salir lo del piloncillo. No damos un poquito. Si queremos que se suba más rápido, en el cuadrado lo deshacemos.